Sobat Sidika, kembali lagi bersama saya Griselda pada liputan Sidika seputar informasi Dinas Kesehatan Kota Kediri. Pada hari ini kita sedang mengikuti pembukaan acara HKN Kota Kediri, yaitu Goes Bersama. Hari ini diikuti oleh Bapak Kepala Dinas Kesehatan Kota Kediri, Bapak Dr. Fauzan Adi MKes, beserta seluruh anggota GoProkes. Baik Sobat Sidika, mari kita ikuti kegiatan pada hari ini. Right, baby, yeah. Bring it over to my place. You be like, baby, who cares? But I know you care. Bring it over to my place. You don't know what you did to me. Your body lightweight speaks to me. I don't know what you did to me. Your body lightweight speaks to me. On it, honey bands make it rain on it. Ibu, di hari ini 11 November 2022 memperingati dan launching Hari Kesehatan Nasional ke-58 Bangkit Indonesiaku, Sehat Negeriku. Mari kita hitung bersama-sama. 1, 2, 3. Boleh kita beri aplaus. My place, and you be like, baby, who cares? But I know you care. Bring it over to my place. You don't know what you did to me. Your body lightweight speaks to me. I don't know what you did to me. Your body lightweight speaks to me. Kami dari Rumah Sakit Bayangkara. She got married to a boy like you. She'd kick you out if she ever knew about all the you tell me that you do. Dirty boy. You know everyone is talking about the same. Baik Sobat Sidika, kita sedang bersama dengan Bapak Kepala Dinas Kesehatan Kota Kediri, Bapak Dr. Fauzan Adi MKes. Selamat pagi Bapak. Selamat pagi. Bapak, kami mau tanya untuk kegiatan hari ini apa dan diikuti oleh siapa saja Bapak? Kegiatan pagi ini adalah Goes Sehat, diikuti oleh dari Dinas Kesehatan, karyawan puskesmas, kemudian dari perwakilan rumah sakit, kemudian dari klinik juga hadir di acara pagi ini. Untuk harapan masyarakat Kota Kediri dari kegiatan peringatan HKN di Kota Kediri ini apa Bapak? Ya, harapannya kami ingin memberikan contoh ke masyarakat, orang kesehatan memberikan contoh, ini loh dengan Goes kita menjadi sehat, olahraga yang rutin, kemudian kita juga sudah punya jargon cerdik ya, cek kesehatan, kemudian enyahkan rokok, seperti rajin olahraga, salah satunya dengan Goes. Nah, harapannya kita bisa mengedukasi masyarakat bisa berperilaku hidup bersih dan sehat. Baik, terima kasih Bapak atas kesempatannya hari ini. Alhamdulillah
memperingati Hari Kesehatan yang ke-58. Berjalan dengan lancar, kita mengelilingi Kota Kediri dengan tema Sehat Negeriku. Yes, yes, yes. Baik Sobat Sidika, usai sudah kebersamaan kita pada hari ini dalam kegiatan pembukaan peringatan Hari Kesehatan Nasional Kota Kediri ke-58. Saya Griselda Malinda pamit undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.